Karon baloy o Ferlin atong buhaton kanang Bisaya version. Kana ako ipakita sa inyo ha, mao ra gihapon siya nga gamit pero inyong Bisayaon kung insay Bisaya ani. So ready na mo? Ready na? Okay. Sige. Mag-una si Ferlin. Sige. Ferlin, unsay Bisaya ani? Pitaka. Baloy, unsay Bisaya ani? Cup. Baso. Unsa? Baso. Kani, Ferlin. Unsay Bisaya ani ha? Humot. Ay, humot. Bahumot. Oh, very good si Ferlin. Baloy. Lo. Bisaya. Ambot. Butangi. Ay, mali. Ferlin. Unsay Bisaya ani? Posporo. Ayun, lagi rin. Kani. Tinidor. Tinidor. Kani. Pencil. I mean, lapis. Lapis? Kani. Kutsara. Kusuga. Kutsara! Ayun, lagi. Kani dong. Suglay. Suklay. Ito bang tuloy? Kani Ferlin. Flash. Unsay Bisaya ni? Flashlight. Unsay Bisaya? English ng flashlight. Suga. One. Ay, suga. Oh, sige, sakto, suga. Kani Baloy-loy. Maskara. Ansa ni? Maskara. Ay, maskara. Maskara. Unsay Bisaya ni Baloy-loy? Relo. Oh. Kani Ferlin. Bombay. Ay, Bombay. Ahos. Oh. Bombay legend. Kani Baloy. Lipstick. Bisaya. 1, 2, 3. Ano? Kalori ko naman ba? Yung ipon. Ikaw pa din ako. Kanaloy. Ballpen. Ay, ballpen. English mo ng ballpen. Pen man po. Ha? Pen man po. May Bisaya na. Sa Bisaya ani? Pangsulat. Oo, kana. Pangsulat. Turo na. Sunod kani, Ferlin. Kamatis. Kamatis naman eh. O, wala na. Good. Napakan sa mabang po.